Hipito, lütfen kaşınma. Küçük hipopotam Hipito. Egzama sıkıntısı çeken küçük dostlarımızın ve siz ailelerinin derdine bir nebze ortak olmak istedik. İçten bir özenle hazırlanmış bu kitap bizden size hediyedir. Okurken keyif alacağınızı inanıyor. Buna vesile olabildiğimiz için mutluluk duyuyoruz. Ve Pantol Sensiderm. Gece boyunca bir kaşıntı. Hiç uyku tutmuyor Hipito'yu. Haşır huşur, kaşır kuşur sabaha kadar kaşınıyor. Bir türlü gelmiyor bu kaşınmanın sonu. Açıyor gözlerini, başlıyor homurdanmaya. Ay aman, bu kolumdaki kuzarıklık da ne? Hemen koşup göstereyim anneme. Annesi şefkatle bakıyor koluna. Yoklamak için Hipito'nun ateşini, dudaklarını değdiriyor alnına. Ateşin yok ama belli ki kaşıntın çok. Hemen doktor Baykuş'a uğrayalım. Bu kızarıklık da neymiş bir soralım. Bir elinde büyüteçle doktor Baykuş. Tek gözü nasıl da kocaman olmuş. Belki size biraz tuhaf görünebilir ama bu doktor Baykuş işini iyi bilir. Kızarıklığı inceliyor dikkatle. Bunun adı egzama diyor sakin bir sesle. Bulaşıcı değil, korkma. Ama kaşıdıkça kaşınır, kaşıdıkça kabarır. Kaşımamak lazım. İşte bu biraz zor. Özel bir merhem hazırlayacağım. İyi gelecek kaşıntına. Sen şimdi git arkadaşlarının yanına. Annen biraz beklesin şuracıkta. İşte Hipito'nun arkadaşları yine bir arada. Ama bu kadar kaşınırken Hipito nasıl katılacak ki oyunlara? Tüm yavrular, zürafa, gergedan, fil, timsah ve maymun hepsi bırakıyorlar oyunu. Koşup geliyorlar Hipito'nun yanına. Hemen fark ediyorlar kolunu. Hele maymun yok mu? O en haylazları. Durmadan sıçrıyor. Bir oraya, bir buraya. Daha olup biteni bile anlamadan başlıyor yaygaraya. Ay, may, bu şey de ne? Bulaşıcı mı yoksa? Aman, sakın bize yaklaşma. Diğerleri duraksıyor bir anda. Hepsi de şaşkın. Acaba ne oluyor Hipito'ya? Hipito çok utanıyor. Doluyor gözleri. Yoksa artık bir yaratığa mı dönüşüyor kimsenin yaklaşmak istemediği? Ama doktor Baykuş'un söyledikleri gelince aklına... Egzama bu, bulaşıcı değil, diyor sesi titreyerek. Ama kaşırsam daha kötü kabaracak, diyor burnunu çekerek. Bir merhem geliyor doktor Baykuş'tan. Annem getirecek birazdan. Ah bir süre dayanabilsem, kaşımadan bir durabilsem. Tüm arkadaşları içtenlikle sarılıyorlar Hipito'ya. Pek yaygaracı davrandık, affet bizi diyorlar utançla. Madem bir dostumuz zor durumda, şimdi tam destek olma zamanı. Artık bu kaşıntı hepimizin ortak düşmanı. Kafa kafaya veriyorlar, hemen bir çözüm buluyorlar. Oyunlarımızda hep ellerimizi kullanalım. Kaşıntıyı Hipito'nun aklından söküp çıkaralım. Bakalım neler varmış ses verecek. Boy boy tencere, tava, kapkacak ve çömlek. Şimdi vurmalı çalgılar zamanı. Hipito nasıl vuruyorsa herkes tekrarlamalı. Herkes aynı ritmi yakalamalı. Tam tam da tam tam, tum tum da tum tum. Bam bum da bam bum, dam dum da dam dum. Düberek düberek trak, tıkırık tıkırık truk. Elbette pek eğleniyor oyunun içindekiler. Acaba ne hissediyor yakın çevredekiler? Şimdi halay zamanı. Kol kola hoplamalı, adımları tutturmalı. Haydi Hipito, sallasana mendili. Budur halay başının görevi. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Şimdi cambazlığa geldi sıra. Ellerimizde bir dolu Hindistan cevizi. Bakalım kim sırayla havaya atacak? Hepsini de düşürmeden tutacak. Yok yok, sakın vermeyin maymuna cevizleri. Doğrusu hakkını yemeyelim. Bu oyunda pek becerikli. Ama acıkmışsa durduramayız. Anında yer bitirir hepsini. Sıradaki oyun kıvrak bir limbo dansı.
Bir o yana, bir bu yana sallıyoruz. Kolları, bacakları, marakasları. Hipito nasıl da geçiyor çubuğun altından. Heyecanımız taşıyor, çalıyoruz ıslıkları. Yaşasın! Zaman hızla akıp geçti. Egzama kabaramadı, büyüyemedi. Kızarıklık bile pembeleşti. İşte buna derler dostluğun zaferi. Ama birazdan herkes evine dağılacak. Ya oyalanamazsa Hipito? Kaşınmadan nasıl duracak? Tam o anda anne Hipo merhemle yetişiyor imdada. Yavaşça sürüyor yavrusunun koluna. Hipito derin bir oh çekiyor sonunda. Ertesi gün Hipito daha iyi hissediyor kendini. Ama bu sefer de maymun kaşınıyor sürekli. Boynunda, ağzında, ellerinde hep bir kızarıklık. Ne yani? O da mı egzam oldu şimdi? Bakın, diyor maymun. Nasıl da kaşınıyorum. Bugün de bana ilgi gösterin. Şah olayım, kral olayım ben. Siz de emirlerimi yerine getirin. İyi koku alıyor ya filin burnu. Dikkatle kokluyor maymunu. Gerçeği anlayınca da boğuluveriyor kahkahaya. Ah seni gidi maymun. Yumulmuşsun çileğe ahududu diye büyürtlene. Oran buran yapış yapış olmuş. Bulaştırmışsın her yerine. Hipito gibi ilgi görmek istersin diye kaşınmakta bir gelir senin işine. Hepsi gülmekten kırılıyor maymunun bu maymunluğuna. Şimdi ortam pek uygun. Tam da sulu şakalar zamanı. Ormanın her yanında çınlıyor dostların şen kahkahaları.